Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Etidyan pos segonder i satisfe avek servis ki bann bis prive pe ofer zot. Par kont, manm piblik ankor pe konplent servis bis piblik. De son kote, SPTC i dir ki pe evalye e analiz lenformasyon ki pe ranmase lo bezwen ki annan lo teren e ki pe esey son mye pour donn piblik en bon servis anliny avek bann demann Lotorite Lasante. Pour lemoman, tou pasyan COVID-19 dan pei in geri e parmi bann mezir prekosyon kot lekol, Departman Lasante i demann paran pour pa anmenn zanfan lekol si zot malad. Minis pour Lavyasyon Sivil i dir ki Air Seychelles pa ankor fer okenn desizyon final si i pou renouvle kontra son sef servis komersyal oubyen rekrit en Seselwa dan son plas. Dan larezyon, Mayotte pe kontinyen anrezistre bokou ka COVID-19 e Maurice i retir bann restriksyon mouvman e demann dimoun pour met mask e ka lenfeksyon dan Lenn i depas 100,000. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. La ki lekol in repran pour tou etidyan, laranzman spesyal in bezwen fer pour transport bann etidyan kot lenstitisyon pos skoler. Sa anliny avek bann demann lasante pour gard distans dan sa sitiasyon COVID-19. Depi yer, etidyan pos segonder pe servi bis prive pour al lekol, en servis ki zot dir pe mars ase byen. Me par kont, dimoun ki reste pli lwen, ki depan lo bis SPTC i konsernen, zot dir ki zot pe ganny kit ater akoz napa plas lo bis. 7h15 bomaten dan zanmen rantre lekol A-Level Anse Royale, bann etidyan Lenstiti Teknolozi, SIT, ti pe esper bis pour al lekol. Sa se bann etidyan ki reste kot hostel ki rasanble la tou le bomaten. Avek bann laranzman social distancing lo bis, i fer ki SPTC napa ase bis pour deservi tou dimoun anmenmtan. Ki fer ki zot in bezwen donn biznes omnibus bann kours pos segonder. Jude Victor i enn parmi sa bann etidyan SIT ki esper bis la. Depi Lendi, i ti ase oke. Ler i oke, drayver i drwat lo ler. And mon ale oke, man. I konfortab, normal, aircon en pe. Normal. Sa bann pti bis, i annan ki annan 15 seat e i osi annan ki annan 30. Guy Meme i enn sa bann drayver ki pe ofer sa servis prive. Lo son bis i annan 30 seat e avek bann laranzman ki'n fer, i pran 21 etidyan. I dir ki ziska prezan, servis pe mars ase byen, menm si zot tard en pe dan trafik. Lendi ti en pti pe an retar, oke, selman apre nou'n catch up. Sipoze pran 21. Apre, marmay, zot in ase korpore, konmsi zot in asiz dapre ki mon'n dir zot. Apard sa, tou keksoz in mars normal. Pour lemoman, bis i annan ase, konmsi ou fer zis en desann, apre i annan lot bis ki pran par deryer ki vini. Mwan, tou keksoz i pe al byen, bis i aler, e bann drayver, zot pe pran sa mezir social distancing dan bis. Mon demann bann etidyan pour swiv bann ler, kwa i annan bann schedule ki ganny mete, pe ganny sirkile, swiv bann ler byen pour zot kapab ganny zot bis pour kapab vin lekol aler, pour kapab fer bann prosedir screening and so on avan antre dan campus. Touzour lo size servis bis, byen bomaten, 6h45, dan krwaze Montagne Posée, ti deza annan detrwa dimoun lo bus stop. Letan ki nou ti lo sa bus stop, de bis ti desann e pa'n pran okenn pasaze. Ver 7er, mazorite pasaze ki ti ater ti'n kapab ganny en pasaz. Par kont, pour bann etidyan segonder, bis ti annan. Au Cap ti annan detrwa dimoun lo bus stop e zot in la pour plis ki 30 minit. Sa bann dimoun ti bezwen vizilan pour kapab ganny en pasaz, parski bann bis ki ti ariv lo sa stasyon ti debark enn ou de dimoun. 7h25, lo bus stop Pointe aux Sels, pres avek legliz, la ti annan zanfan lekol Au Cap Primer. Sa bann dimoun ki esper bis kot sa bus stop in dir ki zot annan problenm konsernan servis bis. Depi yer, depi lekol in ouver, nou pe ganny vreman, vreman problenm avek bis akoz i annan, depi yer mon'n reste plis ki 2 erdtan, tou bis ki'n desann pa'n aret ditou. Mwan, mon war sa konmsi i en problenm. Apre i annan en problenm marmay lekol, zot dir pa anbark marmay dan bis, me selman nou pe get la Pointe aux Sels depi yer, zot dir nou pour dir i annan en bis 7h10, me selman nou pa ankor ariv ditou ziska ozordi. Wi, se menm sa nou problenm. E sa bann pti zanfan, ki mannyer pe ariv lekol? Wi, i annan dimoun ki pase, i konn fanmir sa bann marmay, i donn sa bann marmay en pasaz ziska lekol. Me selman, i annan dimoun, zot pa le kit zot marmay, pa le donn okenn dimoun zot marmay pour al lekol avek. Still kanmenm zot ganny en pasaz, me selman zot pa pou, konmsi zot pa kontan sa dimoun pou anmenn zot manrmay lekol, kekfwa akoz parey pe dir social distancing, i pa konn sa fanmir, en pe koumsa. Me la ozordi depi ki ler ou lo bus stop? Well, depi 7 er mwen kar. Ziska la, ler mon ankor la. Mon war bis manrmay lekol, bis i desann, napa ki arete. I annan ki arete, i debark en dimoun. Me selman si i annan de, trwa, ou parey en fanmir, ou pa pou kapab anbarke dan bis. Sa i en gro problenm sa. Lekol in donn nou papye pour dir 7 er 10 bis pou fini, be mon desann, mon zanfan la, mon ankor la, lo bus stop. Apre ou pe al travay, ou pe al met zanfan lekol, ou pe al travay ou. Prezan bis piblik pa pe pran mwan ek mon zanfan, mon abitye desann ek mon zanfan, met kot lekol, apre mon al travay, be zot pa pe pran. Msye Pointe aux Sales li menm li, i napa en bis pour al lekol. Wi, napa, i pa'n zanmen ganny bis non. Mon pran bis piblik, be depi ler i annan sa maladi, mon bezwen, mon mars apye, yer mon bezwen met mon zanfan dan en bis, enspekter dan Mazo, mon bezwen met mon zanfan dan sa bis, mon pasan, mon desann apye al travay. Zot pa pe pran nou, mon pa kapab kit mon zanfan la lo bus stop, mon pe ale, mon ganny pasan, mon pe kit mon zanfan, mon zanfan i dan premye, mon responsabilite sa. Ou konpran mwan? Nou sorti, nou fouy san nou paran, nou pe al travay. Yer mon ariv travay 9 er. Anse Aux Pins, sa stasyon ki normalman ankonbre, ti napa sa kantite pasaze. 8 er ti'n sonnen e bann ki ti la ti bezwen osi atantif pour ganny en plas lo bis. An desandan, mazorite bann bus stop ti vid. E lo son kote, SPTC in dir zot pe evalye e analiz lenformasyon ki zot pe ranmase atraver bann dimoun ki zot in deplwaye en pti pe partou dan pei, e ki bann mezir ki zot pe pran i anliny avek bann demann Lotorite Lasante Piblik. E SPTC i dir zot pe sey zot mye pour donn piblik en bon servis e fer sir ki zanfan i ariv lekol boner e osi bann travayer aler. Bon, depi yer bomaten, avek larantre lekol, SPTC in bezwen fer lazisteman avek son servis bis ki ofer avek manm piblik. Parey bann dimoun ti tande wikenn pase, nou pe bezwen transport bann etidyan primer avek segonder, akoz nou ganny demande pour fer social distancing lo bann bis. Nou war nou pe servi en increase dan lakantite bis ki nou servi pour nou anmenn etidyan lekol. Par egzanp, nou ti abitye pe anmenn nou anviron 131 kours lekol dan en zour. Nou'n vwar nou depi yer pe anmenn anviron 200 kours lekol. La mon pe koz bomaten avek apremidi. Pour nou kapab fer sa, nou pe servi maksimonm resours ki nou annan, savedir tou nou bis i lo semen depi yer. Epi nou pe servi nou en lafors drayver ki preski 99%. Savedir, parey mon pe dir, pour nou kapab fer tou sa transportasyon piblik, osi byen ki bann etidyan lekol, nou pe servi maksimonm resours ki nou annan. Bon, avek sa, i vin en pe challenge. Parey nou deza fer sorti, ant 6 er kar apepre ziska 8 er kar, nou bezwen asir transportasyon tou sa bann etidyan primer avek segonder. E se apre sa ki nou konmans gradyelman fer nou bann resours retourn dan piblik pour anmenn bann dimoun travay. Parey ti anonse wikenn, i napa sanzman avek nou timetable. Nou bann servis i konmanse depi bomaten, me selman i dan sa letan 6 er, 6 er kar, 8 er kar, ki la nou bezwen deplway maksimonm resours pour nou anmenn tou nou bann etidyan. E depi yer ki nou'n fer, nou annan apepre en 25 zofisye SPTC ki'n ganny plase lo bann diferan bus stop otour Mahé. E zot ki zot pe fer, se ki zot pe assess sitiasyon. Savedir zot pe regarde ki kantite load i annan lo semen, ki kantite dimoun i annan, kantite bis i pase, e kot i neseser, ouswa kot nou kapab asiste vitman, zot call nou, e la nou deplway bann resours. Bomaten, i annan en pti misunderstanding konsernan sa bann zanfan Au Cap. Nou annan en servis bis ki lo schedule pour anmas zot, pour anmenn zot kot lekol Au Cap Primer. Me selman bomaten, i annan en pti misunderstanding e nou apologize pour sa lenkonvenyans ki'n arive bomaten. Nou pe fer tou sa ki nou kapab pour nou kapab fer sir ki tou dimoun i kapab ganny akse avek en servis pour zot al travay. Me parey piblik i okouran, ant 7 er a 8 er i letan peak, akoz laplipar dimoun i konmans travay 8 er. E sa letan lamazorite dimoun pe konmans travay 8 er, i en challenge pour SPTC. Si pe kekfwa ler travay ti en pti pe extended, flexible. Par egzanp, si ti annan dimoun ti konmans en pti pe pli tar, i ti pou pli byen kapab ed nou. Me selman pour le moman i ankor koumsa, nou pe esey rod fason pour nou kapab aziste. E avek sa kontrent bis ki bokou dimoun pe gannyen akoz sa social distancing, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki Departman Lasante pe konsider lide pour fer dimoun met mask lo bis. Sa i a fer ki plis dimoun i ava kapab antre dan en bis e evit kontrent kot dimoun i tarde ganny bis. Nou bezwen envestir tou sa bann resours la pour nou kapab save pli tar. Si nou pa envestir la, then nou pou perdi plis pli tar. I pa fasil bann dimoun ki pe pran bis. Nou pe menm mazinen, mon dir, be, nou pe dir, be si nou pa pe kapab donn ase bis pour dimoun al travay, petet nou next step se pour oblize ki dimoun met mask dan bis. Be eski dimoun pou adopte sa konman en pratik pour zot fer toulezour? E la nou konnen pour dir bann mask ki dimoun fer dan lakour, i kapab ganny servi, ou menm kapab lav li, resikle, i pou donn ou serten led. Sa i useful sirtou dan bann landrwa kot nou annan community transmission. E touzour lo sitiasyon COVID-19 dan pei, pour le moman napa okenn ka pozitiv sa viris isi Sesel. Le trwa dernyen pasyan ki'n geri i dan sant karantenn kot lotel Berjaya pour lobzervasyon avan ganny large. Dapre Departman Lasante, menm bann travayer etranze sorti Kenya e Botswana in fini fer tes e zot tou zot negativ. E avek lekol ki'n repran yer, Departman Lasante pe dekouraz paran anmenn zot zanfan lekol si zot malad. Touzour dapre Departman Lasante, yer zot ti bezwen entervenir swivan rapor anviron en santenn zanfan lekol ki ti annan serten sentonm. Avek larantre lekol primer ek segonder Leta ki ti repran yer, enn bann mezir i screening avan ki etidyan, travayer e viziter i antre dan lekol. Sa i tes tanperatir e kestyon lo sentonm bann dimoun ki pe antre. E dapre Departman Lasante, zot ti bezwen entervenir yer pour en santenn rapor, sirtou bann zanfan ki'n fer screening, ki'n annan serten sentonm, malgre i pa viris COVID-19. Nou ki nou pe demann manm piblik, si ou zanfan, ou war ou zanfan pa byen, menm si i annan en lerim, i pli bon ou anmenn li kot sant lasante. Si in ganny vwar, then ou kapab koresponn sa avek sa lekol. Fer ki in vwar dokter e i oke pour li kapab retourn lekol. Si dokter i dir i kapab retourn lekol. E nou pou welcome zot la, nou pou, sirtou bann zanfan ganny fast track. So, anmenn zot kot bann sant lasante. Yer nou'n, in redwir ozordi, yer nou ti pe vwar nou avek apepre 100 dimoun dan lekol ki nou bezwen deploy dokter dan lekol. So nou le evite sa akoz si nou pe deploy dokter dan lekol, nou pou napa dokter dan sant lasante pour vwar nou bann frer ek ser Seselwa. E lo kote termomet pour fasilit sa bann screening, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki Departman Lasante i annan plan pour entrodwir bann thermal scanners parey sa ki annan dan airport, dan bann landrwa piblik, enkli lekol, malgre sa i pou kout pli ser. Nou pe fer en survey tou bann departman gouvernman, enkli bann lekol, ki kantite temperature scanner, bann ki zis ou mars devan, i mezir tanperatir, parey sa ki'n enstale kot airport. Nou pe fer survey pour gete konbyen ki pei pou bezwen. Apre nou a rod en konpannyen pour fer en bulk order. Sa bann scanner i kout anviron ant 2000 a 6000 dolar e tou pour enstale. So, be li, ou pa bezwen okenn handling, zis en dimoun i get lo en screen, i kapab konnen, Msye Volcere lafyev par la o 38 akoz in calibrated. Ou kapab tir sa dimoun, anmenn li akote pour fer plis check. Sa i pou pli vit. E nou menm donn sa bann detay bann lekol prive, bann ki fer zot demars pour zot menm zot kapab fer. Antretan, Dokter Jude Gedeon e Dokter Danny Louange in dir ki malgre napa levidans sa viris dan kominote, e napa ka pozitiv konfirmen dan pei, la i moman pour entansifye mezir gard distans sosyal e sanitasyon konman prekosyon, espesyalman la ki en bon pe pei, enkli Sesel, pou gradyelman retir bann restriksyon lo mouvman dimoun, enkli vwayaze. E touzour dapre Departman Lasante, bann tes random dan kominote pour vwar si annan dimoun ki'n deza ganny viris korona i ekspekte konmanse dan de trwa semenn. E Dokter Gedeon in dir ki se par semenn prosenn ki zot pou anons tou prosedir final pour vwayaz aletranze, letan ki airport i gradyelman ouver le 1 Zen. Par kont, in dir ki deza zot in met serten mezir an plas. I annan serten sanzman enfrastriktir ki'n sanze kot imigrasyon e kot health desk. I annan training ki'n ganny fer avek bann staff frontline, Air Seychelles, imigrasyon, customs, Sky Chef, bann dimoun ki travay lo frontline, lo bann por antre. Sa training in ganny fer e pou ganny ranforsi. Nou annan pa mal aplikasyon, bann dimoun ki pe apply deza pour bann private jet sirtou, pour vini. I annan ki pe vin avek trwa dimoun, i annan avek 17 dimoun, zot le al lo en zil. Nou dir zot nou pa pe pran okenn aplikasyon la, nou pe esper ziska Zen. Me nou ki nou pe fer, nou met bann kondisyon an plas. Parey nou'n fer pour sa bann Spanish crew change ki nou'n fer, i annan set kondisyon ki nou met avek zot, e sa i enkli en test negatif ki ganny fer mwens ki 48 erdtan apre, avan zot anbarke. E okenn dimoun ki pou antre Sesel bezwen annan en proof ki pou email nou, sa airline ki pou responsab, oubyen sa lazans ki pe run sa airline, ki pou responsab pour anvoy sa test negatif kot nou pour nou verifye. E letan i ariv airport, si napa sa laprev, i pa pou kapab antre dan pei. Sa valab pour tou dimoun ki pou antre. Nou osi pe fer vini bann test rapid prezan ki available, ki kapab, pa sa test hemoglobin, me pa sa test antibodies, me sa test antigen ki kapab detekte bann partikil viris dan lekor en fason pli boner. I pa tro lontan, in fek available lo market. I annan anviron 20,000 test ki'n ganny order, peyman pe ganny process, e nou pa konnen kan nou pou resevwar, petet semenn ki vini, oubyen lot semenn nou a konmans resevwar en pe. E si i annan dimoun ki nou sispekte airport menm, nou kapab teste li deswit, e pou ganny, si pozitif, pou ganny tire e izole. Nou osi annan bann, parey mon'n montre taler, bann risk analysis ki nou pou fer lo bann diferan landrwa kot sa bann dimoun pou sorti. E baze lo la, dizon en dimoun sorti Norway, nou konnen pa pe raport okenn nouvo ka, nou konnen pour dir i fairly safe. Me par kont, si ou pe sorti Langleter, ou risk i ankor en kantite community transmission, nou dir, bon, ou napa drwa antre. Ou bezwen espere ziska ler ou risk i desann. E so far, nou annan en bon pe bann pei kot zot bann transmisyon i ase ba. E nou, nou pou target sa bann landrwa premye. Apre, nou pe get en stratezi, get bann chartered flight, sorti dan bann pei ki risk i ba. Par egzanp, Israel. Si en chartered flight i le vini avek, dizon, 110 dimoun sorti Israel, i le areste Silhouette, kot in fini fer bann aranzman, kot i sorti airport, pou al direkteman laba, ou annan kontrol. Sa letan nou konmanse. Apre, gradyelman, nou a ouver komersyalman, me nou annan ase konfidans ki nou pou kapab permet serten louvertir arive de fason pli kontrole. E touzour an relasyon avek sitiasyon viris korona, bann diferan lazans e minister in ozordi revwar sistenm sekirite maritim an plas e diskit fason pli efikas pour fer sirveyans lo lanmer. Sa rankont i swiv mezir anonse par Prezidan Faure pour reponn menas asosye zisteman avek viris COVID-19. Pandan sa rankont, Prezidan Faure ti ganny apersi lo sitiasyon ki egziste konmela lo sekirite maritim an liny avek regilasyon lasante piblik. Sa enkli restriksyon kot bato pe antre Sesel e ler zot pe al lo lanmer. Parey nou konnen, i annan bann restriksyon ki'n sorti lo COVID, e nou bezwen kordin ansanm pour vwar ki mannyer the best way pour nou kapab tackle sa bann sitiasyon, me nou bezwen share lenformasyon ansanm, ki mannyer nou bezwen deploy nou bann asset cost effectively, akoz in afekte nou lekonomi. E tou sa la i bann keksoz ki nou'n koz lo la, ki nou'n diskite, e i annan bann follow-up action ki pou kontinyen, pour kapab ed sa sitiasyon in a more coordinated manner. Dan sa rankont, Lotorite Servis Maritim ti fer sorti bann nouvo regilasyon ki zot in mete pour dimoun ki al lo lanmer. Ki nou pe fer aktyelman la, ler nou pe koz lo bato ki pe sorti anmer, nou pe fer bann owner bato, operator bato, ranpli en form ki nou, SMSA, nou pe share avek tou sa bann enforcement agency. Savedir, si ou pe sorti anmer, either lo bato hovercraft oubyen lo bato prive, ou bezwen raport kot SMSA, fill en form oubyen anvoy by mail konmela. E parey ou konnen, i annan sa limit kat dimoun. E nou'n vwar en kantite difikilte kot dimoun i tant son sans. Letan i anvoy laplikasyon, i dir, "O wi, mon annan kat dimoun pe ale," me ler ou find out, i pa'n al ek kat, in al ek plizyer, in al ek 11, 12, 13. E prezan pour ou kapab al verifye sa, ou bezwen servi ou asset ki nou annan, parey Coast Guard. E sa i koute. Bann zofisye ti osi diskit bann limitasyon ki bezwen ganny adrese pour kapab mentenir sekirite lespas maritim Sesel. Parmi bann limitasyon ki Lotorite Sekirite Maritim ti fer sorti, ti size mendev e resours. Nou'n ganny en kantite nouvo manda ki nou bezwen desarze, me nou pli gro defi se pour annan staff. Akoz pour le moman, nou annan minimum staff, nou annan zis 15 staff. Nou ti'n fer provizyon dan bidze sa lannen pour nou, letan nou vin lotorite, pour annan plis staff, me malerezman, parey ou konnen, avek sa sitiasyon COVID-19, even nou bidze in koupe, nou bann pos in freeze. Alor nou war nou en pe vreman dan difikilte. E nou, anefe, since nou napa okenn asset, par egzanp, pour sorti anmer, nou depan antyerman lo Marine Police, lo Coast Guard e avek lezot agency. Pandan sa rankont, bann minister ek lazans ti dakor pour revwar bann regilasyon ki egziste konmela e propoz lamannman kot i neseser pour kapab garanti proteksyon lo sekirite maritim. Zot ti osi dakor ki kordinasyon ant bann minister ek lazans konsernen i devret ranforsi. En kominike lapres sorti State House i dir ki pandan sa rankont, Prezidan Faure ti repet son langazman pour gard kominote Seselwa an sekirite fas kont menas COVID-19, e osi lentegrite zone ekonomik ekskliziv Sesel, partikilyerman konsernan son rol prensipal konman sours loportinite ekonomik pei. Prezidan ti osi met lanfaz lo nesesite pour gard sitwayen enformen lo bann mezir ki an plas lo en baz regilye. Sa rankont sekirite maritim ti asiste par reprezantan Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon e Kordinasyon, Lotorite Sekirite Maritim, Lapolis, Lafors Defans, Departman Lapes, parmi lezot. Prezidan Danny Faure in siny de prozedlwa pour fer zot vin lalwa. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa prozedlwa semenn pase. Sa i lalwa zanfan ki'n amande pour donn zot plis proteksyon, pour aboli pinisyon korporel e pour enkorpor Konvansyon Enternasyonal lo Drwa Zanfan dan lalwa. Dezyenm i lamannman dan lalwa ladefans ki fer ki Gard Lakot i vin en lorganizasyon servis militer anba Lafors Defans Sesel e i donn li plis pouvwar pour ranforsi lalwa, sirtou dan zone maritim Sesel. Minis pour Lavyasyon Sivil, Didier Doglé, in dir ki Air Seychelles pa ankor fer okenn desizyon final si i pou renouvle kontra son sef servis komersyal oubyen rekrit en Seselwa dan son plas. Minis Doglé ti pe reponn en kestyon irzan dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Doglé ti enform Lasanble ki depi 2017, ler Air Seychelles ti ganny restriktire pour vin en lakonpannyen avyon rezyonal, en gran zefor in ganny fer pour redwir son mendev etranze. Me in dir ki sa i pa toultan posib, i bezwen vin gradyelman. Tan ki sa ka spesifik ki Msye Ramkalawan ti fer referans lo la dan son kestyon irzan konsernan sa sef servis komersyal, Msye Doglé ti annan sa pour dir. Air Seychelles in advertise sa post Chief Commercial Officer depi Merkredi le 13 ziska Lendi le 18 Me. An tou, sa post in ganny advertise nasyonalman pandan en peryod 5 zour dan Zournal Nasyon. I osi ti annan diskisyon laba dan management Air Seychelles, kot tou bann dimoun ki dan management sa lakonpannyen ti ganny met okouran pour dir sa post pou ganny advertise pandan sa peryod. Sa advert in envit nenport dimoun ki krwar i annan kalifikasyon ek leksperyans neseser pour anvoy son laplikasyon. Alor, i kler ki Air Seychelles ti napa okenn lentansyon pour fer zafer anba anba pour reanploy sa menm etranze. Plan gouvernman i kler konsernan annan Seselwa pe travay lo tou nivo dan Air Seychelles. E nou'n fer bokou progre dan sa direksyon. Mon pa krwar ki i annan okenn dout lo sa size, me nou osi konsyan ki pour serten pos i pli fasil ki lezot. Ler ou lo lasenn enternasyonal, irespektiv rezyonal ou long haul, konpetisyon i reste parey akoz ou annan preski bann menm konpetiter ki ou bezwen deal avek, e si ou napa en tim ki for e kapab, ou pa pou sirviv. Well, premyerman, konbyen laplikasyon ki zot in gannyen pour sa pozisyon Chief Commercial Officer? Kan eski zot annan lentansyon fer interview? Donn nou en pe bann dat e dir nou osi lekel ki pou lo sa board ki pou interview tou bann aplikan. Oubyen eski Minis i kapab konfirm avek sa Lasanble ki pou dir, ofet, zot in fini fer tou bann demars pour zot renouvle kontra sa msye, menm si dat final pour laplikasyon ti sipoze yer, zot in fini renouvle, zot in fini pe fer demars pour renouvle son kontra, enkli son GOP, e ki ofet sa advert ki zot in mete lo Nasyon, sete zis en formalite pour anbet dimoun e ki zanmen in deza annan okenn dimoun, zanmen in deza annan okenn, parey zot prensip pour fer internal advertisement, zanmen ki sa in deza annan. Mon konpran i annan de dimoun ki'n apply, apard ki sa Chief Commercial Officer ki an pos, i annan ankor de dimoun ki'n apply. E me interview ziska prezan pankor ganny fix, i pran en prosesis recruitment parey dan tou le ka. E mon konpran pour dir napa en fait accompli. I pran en prosesis, sa bann dimoun a ganny konsidere, e i pran en panel ki pou ganny met an plas. Dan panel pou annan en board member ki pou reprezante lo sa panel. I pou annan son CEO li menm ki pou ganny reprezante. Apre, i pou annan HR manager li menm ki pou lo sa panel. En lot parti sa PNQ ti konsern lakaz lo Eden Island ki sa etranze i ankor pe okipe, menm si Lasanble ti'n ganny enformen depi lannen pase ki sa bann kestyon lakaz avek pri egzorbitan pour staff etranze Air Seychelles pou ganny regle. Minis Dogley ti fer remarke ki tou i depan lo kontra ki'n sinyen. Si sa ti dan son kontra, se petet larezon akoz i ankor pe reste Eden. Ti annan bokou kestyon ki'n dekoule apartir sa kestyon prensipal ki Msye Ramkalawan ti demande, e parmi ti konsern bann Seselwa ki'n pri Sri Lanka ou menm Chennai dan Lenn, se bann dimoun ki'n al trete dan sa de pei. E Msye Ramkalawan ti dir ki i annan bokou ki pa kapab pey sa 10,500 e kek ki zot pe ganny demande pour peye. Mon ava vwar avek Minister Lasante egzakteman lekel sa bann dimoun, akoz sa ti pe ganny kordinen par Minister Lasante, e vwar avek Gouvernman pour vwar ki mannyer ki nou kapab ede si i annan dimoun ki bezwen led, ki mannyer ki nou kapab ed sa bann dimoun dan en fason ki zot kapab retourn isi Sesel. Minis Dogley ti azoute ki Gouvernman in toultan annan konpasyon pour Seselwa ki an difikilte deor. Alor si i annan serten ki vwar li difisil pour peye, i ava lev sa size avek Gouvernman pour kapab rezoud sa problenm. E se tar la aswar ki Lasanble Nasyonal in termin deba lo lamannman dan Lalwa Travay. Lasanble in alors aprouv sa prozedlwa avek bokou lamannman. Deba lo sa prozedlwa ti konmanse semenn pase. Gouvernman in vwar li neseser pour amann Lalwa Lanplwa pour kapab fer fas avek difikilte okazyonnen par COVID-19. Lakonpannyen Pile R Group in fer en donasyon yogurt ek milkshake avek Departman Lasante ek Lafors Lapolis Sesel. Zot dir sa donasyon in al pour sa de departman ki'n zwe en rol kle pour ede met COVID-19 anba kontrol e ranforsi bann mezir ki ti an plas. Sa ti dan en pti seremoni bomaten kot warehouse kot SIBA. Yogurt, milkshake, zouzou tel ki table football, boul football e serten akseswar parey servyet ek parasol i parmi bann prodwi ki lakonpannyen Pile R Group, an kolaborasyon avek lakonpannyen Calidad Pascual, ki fourni sa bann prodwi ki'n fer donasyon avek Departman Lasante ek Lafors Lapolis Sesel. Zot in fer sa donasyon avek de departman ki zot in konsider zwe en rol kle pour ede met COVID-19 anba kontrol, sirtou Minister Lasante e Lapolis ki li in ranforsi bann mezir ki ti an plas. Dan prezans de trwa zot travayer, se Sef Egzekitif lakonpannyen Pillay Group, Ramu Pillay, ki ti prezant Depite Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Kathleen Cecile, avek sa donasyon. Tandis ki Asistan Sirentandan Hendrick Leon, i ti ganny loner pour resevwar donasyon lo lapar Departman Lapolis avek Msye Pillay. Donasyon fer avek sa de departman in kout 280 000 roupi, sa i konpri senk palet Pascual yogurt ek milkshakes, an tou 29 220 yogurt ek pake milkshakes in ganny donnen. Donasyon yogurt i ekivalan 226 000 roupi e milkshakes i reprezant valer 43 750 roupi. En zonm 31 an ki reste Beolière in ganny arete yer e pas ankour bomaten konman sispe prensipal dan plizyer ka kas transpor e vol sa ki ladan dan rezyon Was Mahé. Dan en kominike, lapolis in dir sa sispe pe osi fer fas avek lezot sarz tel ki aksepte propriyete vole. I pe rimann e i pou repas ankour le 1er mwan prosen. Annou revwar bann gran tit avan kite. Etidyan pos-segonder i satisfe avek servis ki bann bis prive pe ofer zot. Par kont, manm piblik ankor pe konplent servis bis piblik. De son kote, SPTC i dir ki pe evalye e analiz lenformasyon ki pe ranmase lo bezwen ki annan lo teren e ki pe esey son mye pour donn piblik en bon servis anliny avek bann demann lotorite lasante. Pour le moman, tou pasyan COVID-19 dan pei in geri e parmi bann mezir prekosyon kot lekol, Departman Lasante i demann paran pour pa anmenn zanfan lekol si zot malad. Minis pour Lavyasyon Sivil i dir ki Air Seychelles pa ankor fer okenn desizyon final si i pou renouvle kontra son sef servis komersyal oubyen rekrit en Seselwa dan son plas. Dan larezyon, Mayotte pe kontinyen anrezistre bokou ka COVID-19 e Maurice i retir bann restriksyon mouvman e demann dimoun pour met mask. E ka lenfeksyon dan Lenn i depas 100 000. E se la osi kot bilten i terminen. Taler 9 er lo SBC 1 i magazin Dyalog avek tenm mobilizasyon kont COVID-19. Pour la, mon dir ou bonswar e ziska la prosenn fwa.